Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз архайдта кусӕг ӕмбырды. Ныхас кодтой ног объекты арӕзтадыл. Видеобастдзинады фӕрцы премьер бӕрнон кусджытимӕ ӕрдзырдта райхалинаг фарстатыл. Суанг проектон хыгъдон гӕххӕттытӕй райдайгӕйӕ ӕмӕ куыстыты ӕмгъуыды онг се ргом аздӕхтой алы хъуыддагмӕ дӕр. Тускъаты Таймураз зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ӕрвылкъуыри арӕзт кусӕг балцытӕ фадат кӕй дӕттынц куыстытӕм хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ афойнадыл эксплуатацийы раттын. Рейдты хатдзӕгтыл уый фӕстӕ ӕрдзурынц сӕрмагонд ӕмбырдты. Арӕзтадон куыстыты уавӕры тыххӕй Тускъаты Таймуразӕн радзырдтой бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ. Хицауады сӕрдар бабар кодта Красногоры хъӕуы хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын куыстытӕ аразӕг компанийӕн сӕхи хардзӕй. Уымӕй уӕлдай, премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ӕрыдоны спорткомплекс чи аразы, уыцы подрядон организациимӕ бадзырд хъӕуы фехалын. Ахсджиаг амынддзинӕдтӕ премьерӕй райстой Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Рахизфарсы районы сӕргълӕуджытӕ.